que en cualquier momento llegue este hombre llamado Sergio Gallardo, tiene 30 años y supuestamente, de acuerdo a lo que le ha contado a esta joven, trabaja en el sector norte de la capital y sería prevencionista en riesgo. Como habitualmente ocurre con este tipo de sujetos, en los últimos minutos ha llamado insistentemente y se ha comunicado vía WhatsApp con esta joven preguntando una serie de datos. Puso igual raro porque dijiste que de tu casa era 1 hora y no echaste más de 20 minutos. Me puso, ¿tú por qué quieres jugar conmigo? Yo le puse eso, estoy jugando contigo, ¿por qué dices eso? Tú me buscaste a mí y como no salgo mucho quiero conocer gente, pero es que no sé, me puedes hacer una broma, no sé, que llegue tu pololo, no sé, una cámara indiscreta, sería penca para mí. Yo le puse, ¿quieres pasado rollo? Me pone, se ve tanta weá en la tele. Me dijo, ¿te tinca si lo dejamos para otro día mejor? Ya, perfecto. Está inquieto y está preocupado por su entorno. Él sabe ya que está haciendo algo malo y está tomando algunos recuerdos. Hay que esperar nomás ahora entonces. Igual para su tranquilidad tenemos gente que está del equipo alrededor, ¿ya? Pero ella no se ha movido, eso siento, ¿no? La idea es que no perderla de vista en ningún instante. ¿Ya? Lo fundamental es la seguridad de su nieto. Nuestro equipo debe mantenerse muy atento. No sabemos si el sujeto viene en camino o si ya está aquí observando a Paz. ¿Qué pasa con la comunicación entre la joven y el tipo? Cuidado entonces, lo más probable es que esté estudiando el entorno. Después de media hora de espera, Sergio Gallardo responde a los mensajes de Paz. Me puso así textual, casi llegando al metro aún, no llego. Pajaritos, chao, poca carga.